Halo friend, selamat Natal. Sebelumnya kita mo bilang pa ngoni samua, ini ada fenomena Natal yang sudah menjadi tradisi for torang samua. Selamat siang. Selamat siang. Mantap. Mama-mama so nda perlu biking cookies banya-banya. Nda perlu mo sibuk-sibuk mo biking cookies, tumbu tu kacang, cari coklat, nda perlu. Skarang yang perlu apa? Doi. For apa? Ini dia. Makang apa? Minum dang. Kong mo apa dang? Ampao. Selamat siang, Ani. Ampao dang. Ani, eh? Dorang semua mau beli petasan itu, ah. Kelas berapa tadi kamu, Kak? 5. Oh, masih 4 ya, Kak? Oh. Sekedar saran for Mama Ani, nda perlu sibuk-sibuk bekeng cookies. Pertama yang perlu disiapkan, satu, doi alus. Yang kedua, amplop. Itu so paling penting untuk menyambut torang pe anak Sarani. Jadi, nda perlu mo iko arisan minuman, nda perlu iko arisan biking cookies, pokoknya cuma dua itu yang kita pe saran. Jadi, for Natal tahun depan, orang-orang tua atau orang yang punya anak Sarani nda perlu biking cookies. Sudah, biar jo. Sedia jo doi picis yang banyak. Oke. Terima kasih. Jangan lupa subscribe video saya.